Shalom, selamat hari Minggu Wadihita. Asa tapahoma neng masuk mapar minggota ala adong do prosesi. Pangido hami mamanginang asa jongjong mahita.
Mulai teh hudul mahita manginang. Balgas itu tudo asini roha ni tuhata di parngoluota tiramoti jala di pasu-pasu doaka na taula di balian di kantor di usahata nomor 33 doho nelanda asing tamahi tamadok mauliate diaka perbueni panen raya tahun 2024 tahun alani dihamuna amanami ina nami nasian wek Roma hamu rade mahami majalo.
Huria nitu hatta marulupuluk marlasni roha dohita apala di hari sedarion di namar pesta gotilon dohot hari ulang tahun di Huriata napa ono 10 tahun ton. Alani adong mangapiga na naing takasi ngotota na perjulu taringot tu pilia pesta gotilon ima envelop na dipasahat tu ganup hita pasahatot tamayanon ditiki acara pesta gotilon ima buah-buah na naing dohonon nami mulai ate ma dihita salutna martangyang mahita gok puji-pujian doho tasangapom ma disobahor ruhanami tuadupam munasun badiai ali di bata amanami namarhabangsa di Banua Gijang ay tuksoha suatak kami do Tuhan dengan nibasam do pasu-pasum na pinatongotongom mutungodunami di ganupari di ganup tiki dumbobi ma Tuhan di hari na pinarbadiamon di luas hodo hai marulupulup marlas niroha di bagas joromon mamuji pasangapon guarmuna sun badiai di naung di luas ho ono 10 tahun lelengna naung dibornohi barita nauli huriam hakabipi keramat jation Ursea dohami Tuhan pesta ulup-ulup nami sadariom makorho nasangapod di guarmu nasun badiai jalama bualas ni roha ma disadok ruas ni huriam na marulup-ulup marlas ni roha mamuji pasangapho di hari na pinarbadiamon laos di minggu sadarion di patu pahuriam do pesta gotilon di nama kilalaho sude pasu-pasum nak pinasahak mutuganup keluarga nami be di pasu-pasu hodo sude ulaun nami sahak rodio bason alani Ursea situtudo hami Tuhan parmingguon nami sadarion bain sangap di guarmu nasun badiai palas marohani sude nang ruas ni huriam di hari na pinarbadiamon mabuan siluana harga siap pesta nami sadarion lumobi hatam nasun badiai nagabebo hal ni partodion nami sibuanon nami tutongan ni bagas nami bi atong homa Tuhan nama jongjong pesta nami sedarion sian nama muka sahat tu nama ngujungi paujung matuhad di bagas dame dohot las niroha nasiakko atong tangihom mahami Tuhan hola di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Bibel. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati urod di dalaku sai hatani debatama namanggohi rohata huria hakabipe keramat jation Ali Tuhan, saya hatam lima sulu nami, huriam nuaing nang tujoloon. Silang. Silang omma koparan ni Pangulo yon. Songo Jesus na manguloy tuamana silangom mapaingot ton rohani sude ruas ni huria di pangoloyon na tutuhani. Ali Tuhan urupi mahami huriam patuduhon pangoloyon nami tuho asa dapot roha na daulat hami di bagasan hatam. Lilin. Lilinon nagabe gombaran ni sinondang manotong masinondang di barita nauli ni tuata na manugu hita huriana.
Ale to di parbadia, torangi maroha dohot pikiran nami huriam, asa tok torang roha nami manguloiho. Bunga altar. Bunga altaromma gobaran ngulu ni jolma. Songo duhu do ari-ari ni jolma nagalei, marbunga ibana songo bunga di ladang. Ale Tuhan urupi mahami huriam, mamake tikinami di bagasan marpanguloyon diho. Parbuenitano. Di pesta gotilonon, marlas ni roha duhami nuaing mga lehon si lehon-lehon namin na dinggat tuho, ali Tuhan. Tadalas ni roha nami, ala di pasu-pasuhona ni ula ni tangan nami. Mauliate roha nami ala di pas-pasuhodo nahu ulahami. Gabi jupak kami parbue sian nahu ulahami i. Huriani debata naih naholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Kami salut parhalado panitia pesta gotilon dot ulang tahun HKBP Kramat Jati. Pasato tabe matu hamur ruas ni huriani Tuhatta. Asini roha madi hamu. Jaladame nasihat Tuhatta. Imana mangramoti hita saluhutna. Di bagasan sadarion tung tamado hita madok molnyate tu debata. Ala saluhut asini rohana. Pandonganion dot pangaramotionna di pardalanan ningoluta huriana. Sadarion ma patu pauta pesta gotilon dot pesta ulang tahun huriatta HKBP Kramat Jati pa ono 10 tahun. Tapuji matuhatta tahamulatehon ma dengan libasana. Parik ni janji mauli hatubuan ni simar halusi. Molonunga jinalo nauli sian Tuhani. Ikon boton ma mamalosi. Nunga pungu hita noaeng dison tapuji matuhata pardenggan basai. Atong songon nanidok ni hata ni Tuhatta. Puji hamu ma debata di bagasan habadiaon nai. Puji hamu ma ibana di hajak kajang ni hagugon nai. Puji hamu maibana ala hagugonna akan nasumurungi. Puji hamu maibana hobartu hinagudang ni hati bulon nai. Atok tapuji ma Tuhatta debata pardenggan basai. Tinapul burung bira ditoru hau torop-torop. Nunga marpumu hita maria-ria, luhut ma marulu-pulu. Atong sian nasarohata
tasobahon jala tapasaha ma puji-pujiatta tuibana. Marede mahita sia bukuede nomor 525 ayat 3 laos jongjong mahita saluna. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni todi porbadia, nama no palangit doho tanoon. Amin. Biar minda Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamalon ni roha na sumurung do, sudea ka na mangulahotsa, hot do barita na rodi sa leleng-leleng na. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan, jala pardenggan basa. Rodi saliling nililing na do asini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami sian na sailaon. Sahat rodi sadarion. Upuji hami maho. Ala nong sahat tuhami barita nauli na sian anakmu. Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho. Ala di bagasan dame dohot hasonangan, di leon ho hatam na badiai. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmi. Asahot rohanami, jala tarparange hon hami parangi na badia. Saya jari jala paimbaru marohanami, asalam ias hami, rodi hasusudani, bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pundul mahamu. Uria ni tuhata nuaeng tabigim tapaihuti hutma. Ulau pakubasion ni padita resot di HKBP Kramat Jation sia tahun 1925 sahatu tahun 2024 sadarion. Uria ni tuhata marulupulup marlas ni roha dohita diari na pinarbadian ni tuhata sadarion. 5 minggu tanggal 27 Oktober 2024. Makalason pesta gotilon doho ulang tahun HKBP Kramat Jati napa ono 10 tahun. Nunga ono 10 tahun barita nauli sahat tuhuriat tahun. Takasdo pamasu-masuon ni dewata di bagasan na ono 10 tahunon marmudu-muduhon huriatta
marhite naposona. Nuaeng tapayuti hutma pangulaon ni Akapadita Resort sa leleng na 10 taonon di Huriao. Na perjolo amang padita Junggu Turman Pajaitan siam mulai tahun 1985 sahatu tahun 1910. Denggado mardalan pakobasion nasida di pasu-pasu tuhatta. Napaduahon amang padita permuhunan simajutak sia tahun 1910 sahatu tahun 1915. Mardame sonang do Huriaon di pasu-pasu tuhatta marhite pangulaon ni amang padita permuhunan simajutak. Napatuluhon amang padita saur pasaribu sia tahun 1915 sahatu tahun 2000. Denggado mardalan Huriaon ni uluhon ni amang padita saur pasaribu. Napaupaton amang padita BDF Sidabutar sia tahun 2000 sahatu tahun 2007. Denggado mardalan Huriaon ni uluhon ni amang padita BDF Sidabutar. Napalimahon amang padita Tionggarpe Nababan sia tahun 2003 sahatu tahun 2005. Denggado mardalan Huriaon ni uluhon ni amang padita Tionggarpe Nababan. Napaonopon amang padita Jarango Siahan sia tahun 2006 sahatu tahun 2007. Di Huriataodo Marujungolu amang padita Jarango Siahanon. Napapituhon amang padita Pilihan Pajaitan sia tahun 2008 sahatu tahun 2010. Denggado mardalan Huriataon ni uluhon ni amang padita Pilihan Pajaitan. Napawaluhon amang padita Monang Silaban sia tahun 2010 sahatu tahun 2010. Denggado mardalan Huriataon ni uluhon ni amang padita Monang Silaban. Napasiyahon amang padita Samuel Sitopul sia tahun 2010 sahatu tahun 2020 sada. Denggado mardalan Huriataon ni uluhon ni amang padita Samuel Sitopul. Napasapuluhon inang padita Dr. Annapera Boru Pangaribuan sia tahun 2020 sada sahatu tikion. Jala denggado mardalan Huriataon ni uluhon ni inang padita Dr. Annapera Boru Pangaribuan. Gudang matongon na binahin ni Jahu Batuhita. Alani marulupolop jala marhiras ni roha mahita disi. Songonima pakubasyon ni Akapadita Resort di Huria HKBP Kramat Jati sa leleng na 10 taonon. Tuhata matoktong mamasu-masuhita sa luhut na. Selamat ulang tahun HKBP Kramat Jati na pa-10. Horas. Tapuji matuhata maredde mahita. Raja di Huria,
Patik ni debata di hari Minggu ta sadarion himasian patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gicang dohot na di Banua Tungaon rodi na di Bagasan Aek na di Torunitano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo ikon di habiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asadang jadi ibana iba marsoba tu sobaon manang tugana-ganan mangido hanguluan siani daladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuan jaladang jadi pos roha di ugasan pomitan. Ali Tuhan Dewata, sai pergugui mahami, mangulahon na hubar tu patikni. Amin. Bapuji matuhata, marede mahita. Tatopoti madusata martangyang mahita. Ali Tuhan Dewata pargugo na sohatudusan para siroha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Ami halak pardusa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadiyaumi manopoti jala manganggukod dosa nami. Masayudjud warsahi hami ho marhideide pikiran dohot hata doho pabahinan nami narwai. Dakku hahulungi hami ho siyan nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugunami nang dongan nami dang doso diri nami hubaik kami. Ibaheni tamado rimasammu, jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alai namaporus mahami nuaing tuasini roham na gudangi, mangido siyan nasa rohanami, hasesan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kahulongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiai. Ali Tuhan, saya si maroham di hami, halak na dangolon. Ale Tuhan, uparhati Tuhami do gudang ari-ari nami, nalalap holan mamikiri ulaun nami si ganupari. Hape na terjauh hami gabi uluan di tongan rumah tangga, ajari mahami songon si Joshua nama dok, alai yang goau dohok dongakku sajabu, ikon Jahoba do uluan nami. Ale Tuhan Jahoba,
lehon marihami gogo mangulahon ulaon nami, songon sahala ina soripada ditongani bagas nami be. Parugoy mahami gabe ina soripada nama roha, jalan nama bisuk, laho paborhaton dohot manang yakon, ama parsinuan dohot yanakon nami. Songon nani dok mihatam, soripada nama ruaso, tung ise maju pangani, HP daulu do warga martibakon mutiha. Dana do remaja. Ya Tuhan, kasihanilah kami anak-anak-Mu ini. Sebagai seorang anak, kami juga sering mengecewakan dan mendukakan hati orang tua kami melalui sikap, penglihatan, bahkan perkataan kami yang tidak baik. Kami sering melupakan hukum-Mu yang mengajarkan kepada kami, hormatilah ayah dan ibumu supaya lanjut umurmu di bumi yang diberikan Tuhan Allah kepadamu. Aliyaman nami jala di bata nami na di Banua Gijang, para si rohana sumurung midahami, uparhatu tuhami jala hutopoti hami do, dosa dohot pangalason nami na gudangi di jolom. Tatap hami markite-kite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Jehovah. Unak koma biar. Ay ahudo siluluon ho. Nungapola hujau guarmu. Ahuna punaho. Hasangapon ma di dibata na di Gijang. Amen. Undul mahamu. Maredehita tapuji matuhata. Roha doa dingolukon goklas ni roha doa dingolukon doktor ni roha kon pauliate bolas ni roha mari holong ni Tuhan dia mauliate bolas ni roha maringan holong ni Tuhan dia dang hola umbe au dingolukon dang hona umbe au dingolukon tokong ni roha kon mauliate golas ni roha maringan holong ni Tuhan dia mauliate golas ni roha maringan holong ni Tuhan dia. Tangi hokamu mahata ni debata, turpuk epistel diari mingguan. Tersurat di Markus 10, ayat 46 sahatu ayat 52. Tajahama marsika soren. Dungi dibongotina sida mahuta Jeriko. Jadi dinarua ribana sian Jeriko, rapon sisianna dohot halak natorok. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani, sahalak si panehenehe nama pitung, si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung di bana Yesus nasia Nasaret doi hape dibuka ma majauh-jauhon. Oh Yesus anak ni si Daud, asima rohami daau. Lado mamicang ibana asasip nian. Alailam digugo do majuhon. Ale anak ni si Daud, asima roham diau. Jadi sulon ma Yesus di dokma, jauh hamu ma ibana. Gabi di joma nama pitungi di dokma mandok ibana. Pos maroham hehe maho di jauh goho. Jadi hatop ma ibana hehe laho mandapoton Yesus. Laus tading do anggo ulusna. Dipakulingi Yesus ma ibana. Aha dipangi doroham si bahenok tutuho.
jadi dok nama pitungima tu ibana. Guru nami naing marnida manian matakku. Dungi didok Yesus matu ibana. Laho maho di pangulu hapor siao midoho. Jala mamitor marnida ma matana. Laos dihutom ma Yesus di sidalanan nai. Ido sahatna martua do halak na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Puji Tuhata marede mahita. Tidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon, di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna sohatu dosan, natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabi-gabian siatot di porbadia, andora soha bubuhan. Ido tukata na tumaw na birnit di pangumuman di selatus. Nama tetarpajak bebana di hau pinorsilang. Na tuan tuba na turun di tanom. Namulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik susurgo. Lahun tusiamun di debaca Jehovah. Amanai pargugu na soha tulusani. Isi maibana pay mamulak sugut tutanoon. Manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au posea perbadia jalan songsa na huria na badia huria panilak Kristen akka na badia dohot sani dosa dohot dihatai na madok mulak mangususugot daging ni halak nong mate dohot dihangguan na sorasuda. Amin. Nuaeng tabigima tikting ni huriata. Odolan nititing tanggal 27 Oktober tahun 2024. Sada Pakobasion, sada titik sada. Guar Minggu 27 Oktober 2024 sadarion. Minggu 22 Dung Trinitatis, topik Minggu
guru dok ni debatado saluhutna. Sada titik 2. Berita anak Nasora. Nah di hari Selasa tanggal 15 Oktober 2024 di basa-basahon Tuhan debata sadadak danak boru di keluarga Riyadi Hamonangan Sihotang Inata Sofia boru Panjaitan Sian Wik Tengah hipas dodak danaki suang songoni natorasna. Sada titik 3. Titing neng merbagas. Titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbagason ma meiska mauren boru situmorang boru niamata patar situmorang SEMM tubuni inata Provena boru sitorus ruas ni HKBP Kramat Jati Wik Condet Batu Ampar dohot orwana Duan Riki Hutauruk anak ni amata Johnson Maruli Hutauruk tubuni inata Medi boru Manalu Nahinan ruas ni HKBP Pengembangan Resort Pengembangan Distrik 10 Medan Aceh. Pamasu-masuo di Patupa di hari Sabtu 2 November 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Pengembangan Resort Pengembangan di Pasu-Pasu Tuhan Debatama Sakap Persaripion Nasidai. Titing paduahon naeng majalo pasu-pasu perbagason ma Restu Janrio Sipahutar anak ni amata Rikson Sipahutar tubuni inata Senti Rosana Zega ruas ni HKBP Kramat Jati Wik Makassar 2 dohot orwana Tami Argata Aritonang boru ni amata situa Doktorandus Togu Aritonang tubu ni inata Arlina T Parti boru Tambunan ruas HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Distrik 10 Sia Bekasi. Pamasu-masuo di Patupa di hari Sabtu 2 November 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati di Pasu-Pasu Tuhan Debatama Sakap Persaripion Nasidai. Titing naparjolo naeng majalo pasu-pasu perbagasan ma Yemima Maria Panggabean boru niamata Mian Tua Panggabean tubu ni inata Dame Armida Huta Barat ruas ni HKBP Kramat Jati Wik Tengah dohot Indra Gunawan anak laki-laki dari Bapak Albert Sagala Ibu Rekes Boru Ginting ruas ni GKI Jawa Barat. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu siang November 2024 pukul 8 pagi di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, Distrik 8 DKI Jakarta. Kiranya Tuhan memberkati pernikahan mereka. 2. Dewan Koinonia 2.1 Paduan suara Elviko Mamuka hari Jumat sada November sahat tutolu November 2024 Paduan suara Elviko lahodo mangibati HKBP Denpasar tatanya koma perdalanan nasida mangibati huria HKBP Denpasar mardalan dohot denggan. 2.2 PHD Paropuan Hobartu program seksi Paropuan tahun 2024 naeng patupahon PHD dohot mangapului di hari Rabu 30 Oktober 2024 masuk pukul 10.30 maringanan di Serbaguna. 2.3 Seminar Kesehatan Hobartu program seksi Paropuan tahun 2024 Seksi Paropuan ni Huriata naeng patupahon seminar kesehatan di hari Rabu 8 November 2024 masuk pukul 10.00 WIB inganan di gereja dohot topik pola hidup agar terhindar dari autoimun pembicara Niken Tantio Sudarmono atau praktisi fungsional medicine. 2.2 Ruas Nataba di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 nunga tajalo gabe ruas ima Rini Noviani Narosian Silom jalan nunga majalo padidian nabadia dohot makatidakon haporsiao di huriata inganan nasida
di Jalan Rawajati Timur Raya nomor 3 RT 08 RW 08 Rawajati Pancoran Jakarta Selatan, masuk di Wik Kalibata. Tolu, Dewan Diakonia, Tolu Titik Sada, Seksi Kesehatan. Di hari Minggu tanggal 3 November 2024, Seksi Kesehatan Rap Dohot Palang Merah Indonesia patupahon donor darah mulai pukul siawib sahat tu pukul 12 bolas wib di ruang inganan di Serbaguna HKBP Kramat Jati. Sialanii marhite titingon husosohon hami matu ruas HKBP Kramat Jati nahipas di Pamatang Jalamarumur 10 pitu sahat ono 10 tahun boy mama donor hon mudarna. Opat lain-lain. Opat titik sada. Petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar tuari Minggu 3 November 2024 na patupaho dohot paradehon bunga altar dohot payason gereja dohot na humaliang imasian wik tengah. Opat titik dua. Bantuan dana. Di hari Rabu 23 Oktober 2024 nunga di Jalo Huriata HKBP Kramat Jati pangurupion sian PT Perkebunan Nusantara Tolu Persero godangna 50.011 rupiah. Sialanii Huriata Mandok Mauliate tuna mangurupi. Soso-soso dihita sadarion ima puncak pesta hut pa ono 10 tahun Huriata dohot gotilon namandok mauliate tutuhatta ala di bagasan pangaramotion naboi Huriata sahat tu ono 10 tahun dung sidung permingguanon tapatu pado pesta makalason pestata alanii hami sian parhalado dohot panitia masosohot tuhita asa tetap mahita madohoti sahat tunasipul pestaon mauliate songonima sahat nititing di mingkuta sadarion aka naso dijahor dititingon boy mata jaha di WA grup witabe manang website HKBP Kramat Jati. Shalom Horas. Laho pasahaton piliata pilias sada a dohot sadabi Bapuji matuhatta marede mahita. Nami
bardosai, manobus bardosai, anang bisa do hati uron, nungasal punah holomi, uasoni Kristus otok-tok, saleleng-leleng nahi. Sitomi ay nang bisar do hati uron nungasal punah holomi uasoni Kristus otok-tok saleleng-leleng nahi ikondo boano tabarita tuingana la holomi sardo hati uron nungasal punah holomi uasoni Kristus otok-tok saleleng-leleng nahi musik ikondete hono tapuji senjata porangi ay nang bisa do hati uron nungasal punah holomi uasoni Kristus otok-tok saleleng-leleng nahi musik sardo hati uron nungasal punah holomi
Kristus patobusin asa tu torok nanaolo manjakon nasitongi ay nang bisan do hati huron nung asal punaholomi buwaso di Kristus otok-tok sa leleng-leleng nahi. Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramote ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di hamuna amanami nanami di bagasan minggu sadarion hita napungu di bagas joro nabadion laho marsoba tu debata tarlumobi makalasson pasu-pasu ni debata ima hita huriana HKBP Kramat Jati ono 10 tauton di dongani Tuhani hita saluhutna eksis jongjong huriatta tung alani asini rohani debata alani tajalo ma barita naulina satu hita di Minggutta Sadarion Minggu 22 Dung Trinitatis sian buku Job bidu 42 ayat sada satrodi tu ayat onom tatangihon ma. Dunginin nasi Job ma mengalusi Jehovah. Nuaing pe asa hubotot tung guru dokmu do luhutna. Jaladang hasudatan sakap niroham nanggo sada. Isedo ibana napaholom tup-tupan so marpanibangon tongot tahe nunga huhatahot tutu naso huatusi halongangat do akai salpu sian rohaku jalan naso huboto wa tangihon ma naing au makatai adong do naing sukunokku tuho asaho pabotoho tuau nunga nian di BG pinggolhon lingona taringo tuho alai anggo nuaing nunga dohot mataku marnidaho di baheni jora maau jalahu sol-soli dagikku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ima sahatna. Huriani Tuhata di hamuna manami nanami sukun manuaing hamu sudi sada-sada alusi hamuma buahado prasamuna sadarion. Mantap. Buahado hamuna kadongaku na marminggu di serbaguna. Lasdor hamuna manginang. Sonang do di sidang mohopan. Sabar mada. Ima. Haduan tabain muse. Ase iya teh salabok kita beribadah. Ima ono 10 tahun ma huriat tahun. Jongjong di bagasan pergumulan na luar biasa. Alai di bagasani sadarion tidak ada satupun kita yang tidak bersyukur. Mulai dari anak-anak sekolah minggu, remaja, naposo bulung, orang tua, lansia, opung doli, opung boru. Semua kita harus bersyukur. Oleh karena itu masih jalangan Majo Hamuna selamat ulang tahun Huria KBP Kramat Jati. Mungkin si anak kaningdang memendok selamat ulang tahun. Hita deh. Iya. Dan ibadah minggu biasa on. Ibadah minggu na istimewa. Sampai pola tajau akan na tua-tua. Pendiri Huriata di son. Aka
pangula nagoktiki secara khusus padita nang hea mangula di huriatta. Sasitong na hamunian na marjamita di sonate amang padita BDF Sidabutar, amang padita si Tompul, amang padita si Laban. Letole mate sada mahita ya onma 4 tahun mahami hurang lobi manguluhon pesta ulang tahun dot gotilon masa covid pe di padalat do luar biasa 4 hari kami manguluhon di pesta hut gotilon lani di tahun paupat tonon ma sada rohanami dok panitia manggokon hamu sudena ya aka khusus padita resort nang hea mangula di Huria HKBP Kramat Jati. Jala satolop do panitia memang diakui do. Adong pandiri ni Huria, adong ruas, tong adong parjamitana. Ini tidak akan bisa begini bagusnya HKBP Kramat Jati ke-60 yang wah ini. Ya. Wah bukan hanya secara fisik saja anak-anak ya. Kemarin kita ikut Pesparawi sekolah minggu tingkat DKI. Walaupun belum dapat juara, tapi saya menyaksikan sungguh amat baik penampilan mereka. Semoga di tahun-tahun akan datang ya anak-anak bisa mendapatkan lagi lebih baik lagi. Mungkin kita sudah baik tapi ada lagi yang lebih baik. Ya tidak apa-apa, semakin kita belajar semakin nanti pintar kita bagaimana bernyanyi. Setuju anak-anak sekolah minggu? Setuju ya. Harapan mereka mau juara kemarin, saya bilang iya juara. Dari Tuhan aja lah juaranya niku. Ya. Tapi Inang bangga sekali, sudah bagus penampilan kalian kemarin itu ya. Sudah membawa nama Kramat Jati. Kalau di Inang kalian juara 1 lah. Martopak Majoita. Juara sada dosa benar halakon. Ya kan? Tung mace begak penampilan nasida bahkan suara nasida. Hamuna amanami nanami nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Ahado naing di dokter pukon tuhita saluhutna. Bahwa pantaslah kita mengakui sebagaimana pengakuan daripada Ayub ini. Kalau bahasa Bataknya Job ya anak-anakku, Job. Tetapi kalau bahasa Indonesianya dipanggil Ayub ya. Kita tahu Ayub itu orang yang saleh, orang yang taat, orang yang pernah dicobai oleh iblis. Demikian pun susahnya kehidupan mereka. Sebagaimana perjalanan kehidupan dari gereja Tuhan HKBP Kramat Jati 60 tahun ini bangun dan juga punya pergumulan masalah-masalah yang ada di dalam maupun di luar. Sebagaimana pengalaman dari Ayub ini, dia menghadapi banyak penderitaan. Apa yang terjadi? Habis hartanya. Semua anak-anaknya mati. Tubuhnya ditimpa bara busuk. Bahkan istrinya menyuruh untuk mengutuk Tuhan si Ayub ini. Tetapi Ayub mengatakan, apakah kita mau menerima yang baik dari Allah, tetapi tidak mau menerima yang buruk? Inilah kelebihan kehebatan dari kepribadian Ayub, saudara-saudara. Kalau kita seperti Ayub ini,
mungkin sudah tidak tahan lagi. Anak-anak pernah sakit kah? Sakit apa? Sakit hati? Iya. Sama siapa sakit hatinya? Kok iya ya? Iya. Sakit demam, ya, sakit pusing, ya. Sudah terganggu kita sekolah, bukan? Sudah tidak enak makan. Coba kita masuk dalam kehidupan Ayub yang berat sekali. Semua saudara-saudaraku, anak-anakku, bahwa sebenarnya secara kedagingan tidak mungkin manusia bisa bertahan dalam kondisi yang parah. Dan memang bahkan Ayub sendiri pun pernah berseru kepada Tuhan. Tetapi dalam ayat pasal 30 ayat 20 dia mengatakan, aku berseru minta tolong kepadamu tetapi engkau tidak menjawab. Aku berdiri menanti tetapi engkau tidak menghiraukan aku. Perkataan Ayub juga adalah perkataan kita ketika kita tidak mampu bertahan di dalam kehidupan ini. Itulah namanya dinamika iman orang yang percaya. Bukan sebenarnya Ayub tidak percaya kepada Tuhan, tetapi karena kesakitannya yang luar biasa. Demikian juga kita semua, bukan karena kita tidak percaya kepada Tuhan. Ada saat-saatnya kita juga tidak tahan di dalam menghadapi kehidupan ini. Seperti buah simalakama. Ya dimakan mati, tidak dimakan mati. Tetapi di dalam ayat ini pada pasal 42 ayat 1 dan 2 dia mengatakan, dungi nina si Job mangalusi Jahoba nuaing pe asahuboto tungguru dok mudo luhutna jaladang hasudatan sakap niroham nanggo sada. Inilah hadiah bagi kita semua amang inang. Bagaimana ketika saat kita mengalami down, apakah karena kita dipecat dari pekerjaan kita, kita tidak mendapatkan sesuai dengan keinginan kita, kehidupan rumah tangga juga punya gelombang di sana sini, susahnya menghadapi anak-anak kita. Tetapi panidangyota ikon takas do di ngolut taon songon panidangyo ni si Jopon nuaing pe asahuboto tungguru dokmu do luhutna jaladang hasudatan sakap ni roham nanggo sada. Panidangyon bahwa debatado naboy mangatur di salutna songon topik minggu guru dok ni debatado salutna jala ido nanaing marsaringar di tonga-tonga ta. Kesalehan bukan menjadi kemutlakan bahwa mampu bertahan di dalam kehidupan ini. Kesalehan harus tetap mengaku kedaulatan Allah. Karena Sang Allah, Allah lah yang mampu untuk membentuk kehidupan kita. Jadi godang do hitamadok si partangyang doawinang memiliki iman yang teguh doawinang bahasa songonon noluku
rimang-rimangi mah. Bahasa songoni. Itu bukan menjadi kita bayar kebaikan kita, kesalehan kita, ketaatan kita, supaya Tuhan memberikan perhatian kepada kita. Songon si Bartimeus mahita amang inang. Na toktong serep rohana. Nama pitung ibana. Alai didok ibana ma oh Yesus anak ni si Daud asima roham midaau. Jojo tu debatama hita saluhutna. Mangido asini rohani debata. Asa tung dipargogoi hita mangadopi ngolutta siganuk ari. Alani dihita saluhutna. Asalam tapaserep marohatta. Molo pebui hita nuaing songonon. Sonari mahita ikon manada dirita songon si jopon. Dang dianggaroni bana kesalehanna alai tungdo ibana mengaku di bagasan kesalehan pe ibana godangdo hagaleon ni pamatangna nang songoni hita salutna. Tabolok kon ma sifat kesombongan rohani. Karena kalau sudah sombong rohani nggak mau lagi belajar mendengarkan firman Tuhan. Baik kita pendeta, baik kita sintua, baik hamuna ketua-ketua dewan seksi-seksi. Harus lebih banyak lagi kita belajar dengan firman Tuhan. Supaya bertumbuh kita di dalam iman yang benar. Dan mengakui hanya Tuhan yang sanggup melakukan segala sesuatu. Dalam usia 60 tahun HKBP Kramat Jati, seharusnya sudah disebut matoras dakolan di usia alai di haporsiaon, memiliki kematangan iman, kematangan berpikir. Madok sidohono pe unang sembarangan asbun. Haruslah betul-betul manat asa unang patubu hacik ni rohani dongan. Songoni di tonga-tonga ni keluarga pe. Harus menunjukkan keluarga Kristen yang sungguh-sungguh terpuji. Bukan hanya Kristen saja, tapi betul-betul bisa diandalkan. Bisa menjadi contoh teladan. Sebagaimana kita hadapi tantangan yang semakin berat. Gereja HKBP Kramat Jati berada di tengah kota, tempat yang sangat strategis, disekelilingi oleh tol, mau kemanapun ada tol, mudah semua fasilitas kita jangkau, yang jauh bisa cepat setengah jam, paling lambat 1 jam di Jabodetabek ini bisa kita dapati, semua bisa. Tetapi tidak cukup hanya kemudahan-kemudahan pada saat ini kita raih, kita dapatkan. Tetapi bagaimana ketika kita menghadapi kesulitan dalam hidup ini? Ketika kita menghadapi penderitaan dalam hidup ini? Karena
kehidupan ini tidak selalu mulus, penuh dengan air mata. Tetapi air mata juga bisa menjadi mata air. Amin. Bagaimana kita menjadi orang tua di tengah-tengah keluarga kita. Kita harus mampu membawa generasi muda ini semakin mencintai Tuhan. Bukan mencintai HP-nya. Inilah tantangan kita yang amat besar. Mungkin kita sebagai orang tua sudah bertumbuh dalam iman, tetapi bagaimana aplikasinya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Alani songon tema ni pestata di dogma tuhita, guru di debatado hatuaku dohot hamulyokku, partano batoan ni hagogokku, marhaposan tu debatado au. Subtema marhite pesta hut pa ono tahun dot gotilon HKBP Kramat Jati lam hot marhapursiaun tu debata mahita. Alani songo dia mahita boy mangalusi suku-suku ni Tuhan Yesus tu si Bartimeus di suku do dihatiai bahwa aha dipangidoroham si bahenok kutuho. Aha dipangidoroham si bahenokku tu HKBP Kramat Jati. Aha do dipangidoroham si bahenokku tuho amang inang. Apa yang Kau kehendaki supaya aku perbuat bagimu, anak-anak sekolah minggu, remaja, pemuda-pemudi. Tuhan telah datang kepada kita. Dalam konteks kita sekarang marlas di roha. Tetapi bukan berarti di bagasani dang adong pergumulata. Pada kesempatan ini Tuhan menyapa kita semua. Apa yang kau kehendaki supaya aku perbuat bagimu. Pasti kita minta seperti Bartimeus asa boy mardida. Hitape marpanggidoan tu Tuhan debata. Pangidoata. Asa toktong diramoti debata ngolut tahun. Asa dilehon hai pasom. Asa dilehon hagogoon. Asa dilehon hagajang ni umur. Asa dilehon hadameon. Asa dilehon hasadaon ni roha. Asa dilehon akan narikoti di ngolu si ganuk ari. Hamuna kadongan sapala nang disukun debata tuhita sudena. Marhite haporsyata. Dialusi Tuhanido pangiduata. Unang adong naragu hita di Tuhani. Allah Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus. Narotu portibion ibana. Lopalua kita siad dosa, siad hamaguan, bahkan hamatean. Nangadong be hurang na. Dileodo tuhita hangguluan nasora sudai. Kehidupan yang kekal. Lebih daripada kehidupan yang kita dapati sekarang ini. Oleh karenanya, anak-anak sekolah minggu, remaja naposo bulung, ama ina hamuna na tua-tua nami, opung doli opung boru, hita sude naposo ni debata. Bahwa dang ditinggalon debatahi
Ai guru dok ni debatado salutna. Jadi tadok ma dangadong naso na pinatupa ni debata sudido boy mololomo rohana alani amang ina. Kuncina diama. Naparjolo ikut toktong do hita mandok muliate. Dalam keadaan suka maupun duka. Kita bersyukur. Anak-anak sekolah minggu, kalau bersyukur bagaimana caranya? Berdoa, berterima kasih kepada Tuhan, kita ucapkan di dalam hati, lalu di dalam doa. Iya. Kita harus bersyukur. Ini ulang tahun kita semua, 60 tahun. Berarti waktu opungmu sudah ada di sini. Mendirikan gereja ini, menjadi jemaat ini, orang tuamu juga, remaja-remaja Naposo Bulung. Pesan Inang yang kedua selain bersyukur, tetap berpegang pada iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Kalau Google kamu buka-buka setiap saat, mau cari ini cari itu pasti dapat. Tuhan lebih dari itu. Jangan digeser Google, Mbah Google itu sebagai Tuhan. Tuhan kita Yesus Kristus di awang-awang, tidak seperti itu. Alani dihita saluhutna marul puluh matodita. Terus mahita meningkatkan kualitas haporsiat tatu Tuhani. Moluadong pe parbino tuatta. Na luar biasa. Unang anggarhoni di ngolum. Moluadong pe hamoraumu. Unang anggarhoni di Tuhani. Molo adong pe hagabeon dihamu amang inang. Unang anggarhoni. Alai debatama tasompa. Di pesta sadarion ngatautang aka todongta dongatta. Aka pendiri ni gereja ta na tua-tua. Hamuna amang inang padita. Ini jarang. Baru ini saya pikir 60 tahun kita bersama-sama mereka. Dan tadi sudah kita saksikan di video itu. Dan gambar muna gambar ta ngadong be di konsistori. Anong ida hamuma di si bagak do gambar tai amang inang. Pertanda anak ni debata do hita. Alani. Tangya kok kamu terus. Huriata HKBP Kramat Jati. Rap martangi yang mahita. Rap marol polop mahita di minggu tasadarion. Sude panitia. Sude parhalado. Sude ruas. Hamuna na tua-tua nami. Rap mahita. Maka lason dengan bahasa ni debata. Ala ni debatado bui hita songonon. Di leodo hagogon hai pason hasadoni roha. Atong tamado hita madok moliate tu debata. Unang adong namulak, unang adong namarungut-ungut, mekel senyum hita ate amang inang. Tabuan di tonga-tongani bagasta. Amin. Martang yang mahita. Moliate ma diho ale Tuhan. Nunga dipakulingi ho marhite hatam nabadei. Tuhami saluhutna di khusus di pesta ni ulang tahun HKBP Kramat Jati Pak Ono Putahuton tut pesta kutuilon tug di pasungguloko tuhami Tuhan asa marurat marparbue haporsionami tuho guru dok ni debatado salutna Ido na marsaringar di tonga-tonga nami. Jala
sahapon may Tuhan tu bagasan rohanami. Asa tung hami mariaya to dinami, mamuji pasangapon guarmu. Ise mahami o Tuhan pardosa na gudang. Sudi alani asidot holong ni roham maboy hami marpungu di bagas joromon. Tung gudang do ruas ni huriam. Rotu bagas joromon ali Tuhan. Bahkan tamuin nami pe Tuhan akan naposom nahya mangula di huriamon. Aka pendiri gereja Tuhan dang buihu halupok kami i sudena dengan basam ali Tuhan tunasida. Bui hami marpungu di son martangi yang tuho Tuhan asa toktong marhapur syaun natogu hami tujolo niarion mangasau ko hami Tuhan sehingga sonang mangulu nami lo mamuji pasangapon guarmu ali Tuhan tabay sude aka pasupasumi tua karos ni huriami secara khusus na di bagasan hadangolan hapogoson hapariron topot ma songon na ditopot to si Bartemeusi songoni matopot akaruas ni huriamo Tuhan. Pamalum akan namar sahid. Apuli akan namar sakroha. Tugu-tugu akan nagali. Asaboy sudi ali Tuhan mamuji pasangapon guarmu. Ali Tuhan dung parsoron nami dotho di bagas joromon udutan nami muse Tuhan di pesta nai. Hodo na toktong rapdot hami asa tung macelas rohanami Tuhan rapdot to dang boy huhabilangi hami Tuhan pambahenanmu nagudangi tunggulu nami ay pardosa do hami Tuhan dang badia alay di parbadiho hami Tuhan diajari ho hami Tuhan asa mangulahon ulon natama hami Tuhan maradop pondongan nami jolma lani pasupasu masude ulon nami di bagasan sadarion tangihon matang yang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapapung ma peliata napaduahon imatu pusat tapuji matu hatta marede mahita.
Yesus Tuhani, ringga sapa boao, barita naumuli, barita aholomo, di Yesus Tuhani. Huriani Tuhata di hamuna manami nanami masuk mahita tu acara pesta gotilon. Amur ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Nuaing saat mahita tu acara pesta gotilon ni huriatta. Laho makalason dohot makah muliatehon dengan basa ni Jehovah. Atong di bagasan rohan nama dok moliate tu debata ta puji ma ibana ta dehon ma mangulah hita jolma. Mangulah hita jolma mana berbodi. Debata do
Tapayutiut ma acara. Dongan sahuria nungai tajalo dengan basa dot asni rohasian Jahoba. Ta oku hoddo. Salhutna silen leon na denggan. Nasa uli basa na mauli utus. Imana rosian gijang. Di leodo dihita parbueni tano. Parbueni suan-suanan. Dot parbueni akka ulauta. Salut na inunga tajalo siya Jahoba. Atong dat tamama hita madok moliate tu debata. Mauliati madiho Tuhan, nau mangalihon parbueni akka ulau nami. Didok hata ni debata. Ikon buatom muma sian patumonaan ni sadok parbueni tanoi. Na dapat to sian tanomi. Nau nilehon ni Jahoba debatam tuho. Jala pamasohommu doi tu bagasan apang. Jala buanommu doi tu inganan sipiliton ni Jahoba debatam bahin inganan di guarna. Kon burjudo leonommu parpuluan sian nasa gogo ni tano. Boni sinaburhon mi sian salhut na tubu di tanomi ganuk tahun. Mauliate madiho Tuhan, nau mangalihon parbueni akka ulau nami. Upasat hami mai bahin pilihan na hucus di jolong. Atong taruh kamu masitong parsapuloni tu bagasan parpreopan asa adong bohal di bagasan jabuku jala ujuni hamu au taringot tusi nina Jahoba sebaut manang so kapokku di hamu akka padiloan ni langit jala mangusehon tuhamu gabe maredu marubilobi. Marede mahita Roma hamu sude ruas pasaton amplop gotilon. Sonado kuboan Tuhan parbueni ngolu tunaso tadomia sadia maharga na Tuhan molosai ni raju masude dengan basa jaloma Tuhan sailas marohan. Masari awon dia rohaku maule Tuhan na boy pelehono ku gabes ni roha jaloma Tuhan sailas maroha. Apehon matangan musakan itak nao dihi unang sudanian jaloma Tuhan sailas marohan. Sonado
naso tanomian sadia mahorgana Tuhan molo sai ni rajuman sude dengan basam jaloma Tuhan sailah asmarohan. Sari dope awon Tuhan rohatu mahule on Tuhan na boy bele honokku gabe pasti roham jaloma Tuhan sailah asmarohan. Hanggim namen ngetan apehon tangan musapkan itak na otiki unang suhudanian jaloma Tuhan sailah asmarohan. So
Tadok mau liate tu Jehovah ay pardengan basa do ibana. Rodi saleleng nileleng na do asini rohana tuhita. Nunga tapasat siluata tu huriana songon parbueni aka nataula. Atong tangihon hamuma hatani debata nama dok. Alai marhuaso do debata mangusehon saluhut asi-asi tu hamu. Asa sadok tuk situtu di hamu jala marubilobi hamu laho patupahon salut ulaun nadenggan atong taringgason makobasi huriana di bagasan dame sada ni roha dot holong ni roha jongjong mahita maredde ma. Jesus ngoluki saleleni lelengai rabdohota endehon ma endeng guna imbaruda sodang etiki dunjuk pang Jesus Tuhaki tondi nama ngajari altar barlas di Borhat mahamu tungolu si ganupari gabe para si roha mahamu songon amamuna para si rohai urupi ma kanagale urupi ma dongamu na pogos muladong diho hasonakon may di bagasan serep ni roha alai molo pogoso unang tihay debata hapo si matuhanmu natuk mangaramoti ngolum tapasah ma peliata tatangyakon ma ale debata amanami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut silenleon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus hupasata mi masyanan nilihon mi tuhami plen nami tuho sejalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parasya kami plenon patimbulhon na rajan mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion buhay marohan nami marhite-hite toddim asalam utadahami godang ni selelan mi tuhami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung narodo hami tujolom mabuan puji-pujian dot olop-olop muliate rohanami ala di pasu-pasuho na huula hami gabe juppa kami parbue na denggan sian na hula hami marlas ni roha hami nuaing mga leon silon-leon nami na denggan tuho nalau pasangapon hodo hami alani pangeramotim di hami dot diaka nahula hami jalamalua hami di baikos yang regam ni parmaraan nahurang tama do hami nian majalo asli roham na godangi ale jot-jot hulau si hami paretam sai sesa madosa nami jala unang jujur pambahanan nami sai to gumahami marhite-hite silon-lon mi asalam hupa-ubahami rohana sohasea jalahuton hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say buhay marohan nami marhite-hite toddim
Asa utada hami godang ni selelan mutu hami. Asalam girgir hami mandok moliate. Saya urupi ma akan napogos dot nadangol. Unang luas mate aturaparon manang ise nama kabiari ho. Saya tatap ma naha leonon jala suru pangrupi tunasida. Saya poi ma akan namora naduma asa diliotu akan nahurangan. Saya pasu-pasu mahatam turuhan nami. Ai ido hanguluan ni toddi nami. Saya paingot hami di ujung nilakan nami. Asa unang holan hanguluan di tano. Nahulului hami. Alay togu-togu mahami. Asa hupareak hami. Hanguluan dot arta na solo sudah. Silonmu tu hami. Saya pasu-pasu namang gonggomi hami dot panguhum. Asa tigor uhum nasida. Jala asa duluhon nasida paripena itu aka ulaon nadenggan. Sahay paringgas hami mulaulaon. Ay patik muhiad doi. Asalam moru bilangan ya kana jukat. Jalalam tutorop na para siroha. Na pasangapok ko. Pargogoy mahami saliling di tano ondo pe hami. Nang pe marsika soring lasni roha. Dot arsak di ngolu nami. Ay dumengga doa asli roham. Sian nasa hanguluan di tanoon. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Saya pinorbadia magwarmu. Saya Roma harajaanmu. Saya saut malomon di roham di Banotongaon. Songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Huriani tuhata tuk macalas rohata di minggu tasadarion ala naunggok umur ni HKBP Kramat Jati 60 tahun do pesta gotilok kita alani rap mahita udur tutoru amang inang asa sada mahita makalason pasu-pasu ni Tuhani unang adong namulak marsipangan dohita mangolopon sudah dengan basa ni debata atong pasat hami mah horas Horas, horas horas, horas horas. Pesona dong buboan Tuhan, barbueni ngoluk tunasot adonian, sadia ba argana Tuhan, bolosai piraju mansude dengan basam,
Saila Hasmarohan. Nasota iyan sa dia maarga ng Tuhan, molo sa irajuman sude dengan basa jalo ba Tuhan sa ilahas marohan. Sari dope awo Tuhan, rohat tuma hule ho Tuhan, naboy pele honokku gabelas di roham, jalo ma Tuhan, saya hasmarohan. Suhudanian jalo ma Tuhan saya hasmarohan. Selamat hari Minggu adik-adik semuanya. Anak sekolah minggu kita tidak usah ikut ke bawah ya. Kita semuanya tetap di atas, masuk ke dalam kelompok yang sudah dibagikan di WhatsApp grup orang tua. Cari kakaknya, duduk dengan rapi, nanti makanan akan dibagikan di bangku. Oke, orang tua kami tolong ulosnya langsung dibawa. Jadi adik-adik nanti tidak ada turun-turun.